Iha segunda-feira ne'e, Prezidente da Repúblika fó pose ba Ministru do Estadu de Koordenadór dos Asuntus Sosiais no Ministru da Edukasaun foun, hafoin saudozu Fernando Lasama de Araújo mate iha fulan hirak liubá. Iha diskursu, Xefe Estadu husu ba ministru foun atu hadi'a sistema edukasaun iha Timor-Leste, liuliu atu eduka ema sai kriativu no inovativu. Área edukasaun, área ida ke todan. Ha'u depois de vizita, ha'u vizita mais de 300 sítius de país. Agora é katak nia la todan. Sobretudu, nia edukasaun boot ida ba futuru Timor nian. Ita prepara ema la di'ak, ita prepara sosiedade la di'ak, ita prepara nasaun ida mós la di'ak. Ministru emposadu António da Conceição haktuir katak nia sei la lori polítika foun ba ministériu, maibé kontinua de'it polítika ne'ebé mak estabelese tiha ona. Portantu, buat ne'ebé maka ha'u hanoin atu bá maka atu fó kontinuidade de servisu ba saida maka ministru ida matebian estabelese tiha ona hamutuk ho vise-ministru sira iha área de edukasaun. Portantu, ida-ne'e maka prioridade primeiru ha'u tenke buka atu halo tuir. De maneira ke ha'u la iha hanoin atu lori buat ruma foun. Maibé ha'u iha preokupasaun. Iha biban ne'e mós Prezidente da Repúblika fó pose ba Constâncio Pinto nu'udar Ministru do Komérsiu, Indústria no Ambiente, no Filipus Nino Pereira nu'udar Vise-Ministru do Komérsiu, Indústria no Ambiente. Xefe Estadu mós husu atu reforsa an hodi hamenus dependénsia Timor-Leste nian ba esportasaun no redús degradasaun ambientál. Sisto Ximenes, Lucas da Costa nia reportajen.